byin wa ai ni yawng hpe Yuda hpung hku nna nlung hte kabai sat kau na hkang nga, nlung hte kabai sat kau ai ten re. Yuda hpung tara hpe tawt lai sai ni hpe nlung hte kabai sat kau ai, shawa masha ni a nlung hte jawm kabai sat kau ai ten re. Ning re ten hta, Mahdi a hkum hta na bung na sin byin ai, n hkungran ai concept shi kaw na bung na sin byin nna, shangai wa hpe Yuda amyu masha ni kaw na, shanhte a, shanhte myit mada nga ai Meshia ngu ai, na shanhte gara kaw n hkap la lu ai, n hkap la lu ai. Ning rai ten hta, Yesu Hkristu shi shangai chyinghkai wa nna, bai kaba wa ai ten hta, ndai kaba wa shaloi gaw, kawa hte rau laksama magam bungli ni hpe Yesu Hkristu bai galaw sai. Laksama magam bungli ni hpe galaw. Dai ten hta, laksama galaw ai zawn e, ndai matsan mayan re ni, myi n mu na n na ai ni, matsan mayan daw hten ai ni, ndai n mai ai ni hpe masha jahpan da mi hpunbang ai ten, Yuda hpung hkying hta, masha jahpan da mi hpunbang ai. Grau nna gaw, manggang kap ai ni hpe mare kata mi n jashawn ai, shinggan mare shinggan gaw laksan tawn kau ai ten e. Anhte sumla hkrung yu ai ni hte na re, ngai ga bawk da kau sai, Sparta hkat ngai sai bawk da na. Ndai gaw, manggang kap ai ni hpe laksan sumlawng ngai ni gaw, sumlawng ngai ni gaw tawn kau ai. Ning rai na, masha hpa hte garan n hka kau ai hte. Laksama galaw ai, Yesu Hkristu laksama galaw ai hpe mung, Yuda amyu masha ni hku na gara hku n dan n lu hkap la lu. Ndai gaw, Grik nem ai ni le, taman, bungli galaw sha ai, matsan mayan ai ni galaw ai bungli re. Shangai wa shaloi mung, concept Maria kan kaw na wun na sin byin ai, Yuda hpung hku na n hkungran ai Maria kan kaw shi na wun na sin byin na shangai wa sai. Shangai ai shaloi mung, grai grin nem ai masat wa hkam hta, nsu lam hta shi shangai hkai wa sai. Dai hpe mung Yuda amyu sha ni hku na, gara hku mung shanhte hta n hkap la lu ai. N hkap la lu ai. Anhte matsan mayan ai na, masat wa hkam hta shangai hkai wa, Yuda amyu masha ni a Yesu hpe Meshia hpe myit mada gaw, shanhte hpe hkye la na Meshia gaw hkawhkam hkaw seng hte royal family i. Dai hkying hta bai sahte kami ni a dum nta kaw shangai wa na, ndai hpe shanhte shingran da, myit mada da. Rai timung, Yesu du wa shaloi gaw, shanhte myit mada da, n hkang gaw, masha tsun sai hte maren magam bungli shi, laksama ni bai galaw ai shaloi mung, Yuda amyu masha ni grai grit nem ai hku na masat da ai magam bungli hpe shi galaw ai shaloi, Yuda amyu masha ni n lu hkap la sai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni lam ni, ya, Malaysia mungdan e gaw anhte amyu masha ni matu hkrai ni kaba re ngu na ngai gaw mada lu ai. Hpa majaw nga yang, anhte Myen mung e nga ai hte hta, dai ni na anhte ndai ram ram rai ram ma ai, anhte hpalap seng hkan, lusha seng hkan, ndai laksama galaw ai shara hkan, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, laksama galaw ai shara zingre hkan, kayan galaw zingre hkan, kadai n gwi galaw, sha na n lu ai hte n gwi ai, kaya ai, ang kaya ai. Ndai hpe grai grit nem ai hku na gaw, anhte kadai mung gaw n masat da ai rai timung, anhte a myit hta anhte grit nem ai hku na hkam la na kadai n gwi galaw. Tinang galaw taw nga, tinang hpa baw bungli kaw galaw nga gaw hpe, atsawm sha ngang wa hpe n gwi tsun da ai ya. Dai ten hta, Yuda amyu sha ni hta, grit nem ai magam ni hpe anhte amyu sha ni zawn, ya nga ai. N gwi ai, tinang hpa baw du nga gaw hpe gwi gwi n gwi tsun dan ai ten. Ten e, ndan e ten hta, Yesu Hkristu gaw mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, shi nawk sat hkrung hkawm sa nga ai aten hta, anhte hpe shi a tatut hkrang, Kawa Karai Kasang a matsun maroi ga gaw tatut hkan nang hkan sa nna, shi anhte hpe tatut sharin achyin da ya ai hpe anhte mu lu re. Ndai gaw, nambat masum hta Yesu Hkristu a sat hkrung hkawm sa lam hte shi a karawt alai ni hpe anhte bai hpaja yu shaloi, anhte gaw kaw lu ga na re. Dai hte na, Yuda amyu masha ni hta, mi sha tsun ai hte, jahpan kaw pyi n bang sai ni, matsan mayan ni, myi n mu ai, na n na ai, aten na na sai ru nna, yup ra kaw kalem taw nga ai shanhte ni, masha jahpan kaw n bang sai. Manggang kap ai, grau na manggang kap ai ni gaw, mare kata de n mai sha. Dai ni mare hta, kata de, manggang kap n kap mare shinggan gaw, hkinjawng ni ndai hte jet nna, hkinjawng ni ndai gaw, hpa n kap sai gaw, mare kata de n sha, ning rai na plus garan gaw, madang garan gaw, Yesu Hkristu dai de na Yuda ni a wuhpung hpung kata na, madang garan gaw, ning rai ten hta Yesu Hkristu gaw shi a sak hkrung hkawm sa lam ting hta shi kasi madun lawt wa gaw, Yuda amyu masha ni myit mada lam ni yawng hkra de nhkan shai ai. Matsan mayan ai ni hte shi rau hpawng de ai. Myi n mu ai ni hpe myi shamu ya, manggang kap ai ni hte rau hpawng de ai. Nga hkan sha ai, taman alup tama ni, nga hkan sha ai ni hte rau sha sa hpawng de ai. Nga hkan sha ai ni hte shi saki hku na shi woi la. Yuda amyu masha ni kaw na myit Yesu ngu ai, shangai wa na, shangai wa maka kumla hta na myihtoi, myihtoi prat hta, myihtoi htoi da lam ni yawng hkra gaw, myihtoi ni tsun da lam ni yawng hkra gaw, shangai wa maka kumla ni yawng gaw, myihtoi ni htoi da hte raw ai taw. Rai timung, Yuda amyu masha ni shanhte myit mada gaw, hkrai hkrit hkam ai hku na shangai wa na mung hpe myit mada ai. Yesu a shangai wa lam gaw, mungkan masha yawng hpe maren sha e, ngu ai hku na, shi ndai maka kumla hpe shi shapraw ai, shangai chyinghkai wa. Ndai shaloi, shinggyim masha ngu nna Karai Kasang e hpan da sai ni yawng hkra maren sha e ngu hte, masha jahpan hta n rawng mat sai ni hpe, manggang kap ai ni hpe shamai sai ya na, masha jahpan hta shang lu ai hkawhkam jaw na, myi n mu ai ni hpe myi shamu ya, shamai sai ai magam ni, matsan mayan ai ni hte rau hpawng ai magam ni hpe Yesu Hkristu galaw sai hte re. Ndai hpe, ning rai, Yesu Hkristu gaw shi a sak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, grau nna gaw masha hti lai wa nga sai hte maren, ngai gaw da, shi Yesu Hkristu, shi tsawra ai shi a sagu hpung masha, mungkan masha ni yawng hkra hpe shi atsawm sha chye ai lam hte gaw ndai Yawhan laika daw kaba 10, 14, 15 ndai masha hti hta atsawm sha mu. Ndai gaw, ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga nngai, sagu rem wa kaja rai nga nngai. Nye Wa gaw ngai hpe chye ai rai nna, ngai gaw sagu rem wa kaja re, nye Wa ngai hpe chye ai, ngai mung Wa hpe chye nngai. Dai gaw shi ga shadawn hku na tsun da ga, Wa gaw ngai hpe chye ai zawn, ngai mung Wa hpe chye nngai.